Abana bodaboda kurua asumuchio kirokali tukulia rero nigo barubikana askeri bakwe murunganiria ekira chi certificate chikwenanwa asense meyo nigo boigo batebire nga ogotaboro ronkoreo kumurubiri bwogwa kanebango nokubura kumutenerio ibarabe bagotumeka elio goikirania ebirengereri byabo gochibosio boigo bamiririo gochorwa kwaye oyo mobwa ba board member ase municipality ya Keroka omonyere buna Dominic Babu ase batebire buna tibabekeranetiwe ase ogochorwa kwaye asegenti kyokorengana Babu niga tuguteirare nagoteba buno ogochorwa kwaye kubwatikana nerichiko unatukumanyigwa na Polycarp Okara igati yabana bodaboda abega kurwasura gongorega rwa Masaba North niguriti kuri halero bakoro kurubekana sumuchigo Keroka ase amagani ao ayo bakanitanya ko bakorera bwikiranu kurubekana kurinde kwanyara ko bagoturubaniwa amona abanyanyimbo itukuri rero amanda mona nabe taunia goyambaye karona ikororo nanyora nga agreements sinchirororo members babwate okwani gwitokone na boniga the admin municipality na ba chairman manager and those leadership baikaranse tutwale dialogue na bana bodaboda because into the tokore obochori which stage chance pitch kirira affected the municipality tochore municipal chair oyogo to represent kulenganamo na barabuoni go bakwe murunganiria woteneri we municipality ya Keroka amone chabisi cha social ase okuboru bwasuku ochasaba gendi bechipigipigi abaiga certificate choko register karo to register chi stage chito certificate chavere njiko kwa maigorari service ya social services chitu apply the chiatre ni renjanya go janga go iko irana se municipality osaine riguri rube oma ko irana ekiketare ngo kurukare igonto tagete tuikaranze ne municipality toro se procedure to igwana na ki na kitokonyora certificate igonto tari certificate chitu kwa metari aso wangu oyo nigo be murunganiro ko wa Dominic Babu ase body municipality yendo korengana na barabu anda kige kugendera guturwania obuteneri nabo igono oburayi wa bodaboda Dominic Babu andosi asole kaba na bodaboda omorembe bakora imirimo yabo egere banyare ko baba kuenderera tiko kuna kobige kwaso kirase hakiuta gutiga bana bodaboda bitenenere na baro banyorera itisikiabo bakora magendo ngyo kubasikira mbakasi bakonyore ndagira yabo gaki kurinde umukito boko muri ya Dominic Babu yochora buno yomo wa aba board member be municipality ya Keroka igo hatugutirare chinkuma buna nige bege tasekero yekiga asarere nganiga be kwaiga kubwatakana moneli chiko ase ake etege okurubekana kwirutukeriga ya rero. According to the constitution ya Masaba North imwana de koruo 2028 igo enyo mundu gadete kobekero gekyo there is channels mne katibego teba aba muraba banya kuandamana banechi conman ngingo barogera chiconman they were not elected anywhere achairman mbanya kwanda babakere kura munangakeire kenenge yego kani wagara wacholwe ni board member orisa ni kurubo nyagero wa boda you still kokonya bando wa boda munabona iga in Masaba North ndo bwato munyagitari ore chairman ya boda ndo bwata balimu bare chairman ya boda chena no nyamire ngima so there is nowhere in the law boda got the kwari sign ulingana muna Babu wego nigagendera ko bwagoteba buna nigo haba bwatemero buri mekera niyo kunyara ko babakwe nekibuna matikunyara ko bakorambura sector ya bodaboda kuri gasurungurega rwa Masaba North. And I want to use the county government going forward through the leadership of His Excellency the Governor Amos Nyaribo. Bache ba identify all the stages for many stage keromo chairman ne certificate ya chairman ne certificate ya. We want to have sanity in Nyamira County and generally in Nyanza region. Ginko ripoteri getasene kya obwanchete kya gatembe kurasinseme chigachwa Keroka ime ye subcounty Masaba North county ya Nyamira inche gonguru kwa Polycarp Okara.